Bir jigit tırnaǵın egep otırıp, renjidi ómirdiń qısqalıǵınan. Kún qısqa, jıl qısqa, aylar tez ótip, jumıs, jumıs dep-aq ótedi-aw adam. Sáteńler ráhátti gózleydi tegin. Íńıransa, jalqawdıń kúnleri kesher, bir jaqsı is pitirip, keyip etkendegi minutıń bir dáwran jılǵa básleser. Hár kim ózinshe dáwran súredi. Birew uya salar, hesh qoldan kelmes, birewler kóp nárse islep úlgerdi. Al birewler tırnaǵın da egep úlgermes.